قال المؤلف الإمام ابن عطاء الله السكندري رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين بعلومه وأمدنا بأسراره وأنواره في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. حيث وصلنا إلى الحكمة السادسة عشرة. È dâlem pertemuan sebelumma kaulâ bân panjhennengngan èjellassaghi bahwasanya alam ka'dinto tadâ' sè mabâdâ ka'dinto ajunan Allah. Sapa orèng ngabâs dâ' ka alam ta' ngolatè dâ' ka ajunan Allah, orèng nèka katotopan. Kemudian, èngghi sapatotta kaulâ bân panjhennengngan ketika ngolatè dâ' ka alam ka'dinto, enga' dâ' ka sè abâdhi dâ' ka alam èngghi ka'dinto Allah. Orèng sè lamon katotopan loppa dâ' ka ajunan Allah ghârâ-ghârâ alam, parlo enga' bahwasanya sè anotobhi sampèyan parkara sè ta' patot notobhi. Sè ta' abhâreng sareng ajunan Allah nèka anonjhu'aghi betapa Allah nèka maha kobâsa bân kaulâ bân panjhennengngan maha lemah. Samangkèn beliau ka'dinto adhâbu, "كيف يتصور أن يحجبه شيء؟" Hal kadhi apa? يتصور, èghâmbhârraghi, أن يحجبه, ponapa kodhu angalèngè, ه, dâ' ka Allah, شيء, ponapa sèttong-sèttong. وهو, bân dhinèng Allah, الذي, panèka Dzat, أظهر, sè mapaddhâng otabâ mabâdâ Allah, كل شيء, dâ' ka sabbhân-sabbhân sèttong-sèttong. Nèka pertanyaan للاستبعاد, kaangghuy angoca'aghi jhâu. Dâ' remma mè' bisa. Istib'ad, mè' bisa. Bâdâ ghâmbhârân parkara ngalèngè dâ' ka Allah dâri pèkkèranna manossa. Bukankah bhârâng nèka sè madhâddhi, sè mabâdâ Allah? Jhâng sè mabâdâ Allah, pas kèng sè èkaènga'è nèka bhârângnga sè mabâdâ èkaloppaè. كيف, hal kadhi apa, يتصور, èghâmbhârraghi, أن يحجب, ponapa kodhu angalèngè, ه, dâ' ka Allah, شيء, ponapa sèttong-sèttong. وهو, bân dhinèng Allah, الذي, panèka Dzat, ظهر, sè paddhâng pasèra Allah, بكل شيء, kalabân sabbhân-sabbhân sèttong-sèttong. Dâ' remma padâ للاستبعاد, mè' bisa bâdâ ghâmbhârân parkara nèka otabâ parkara sèttong-sèttong notobhi dâ' ka Allah, bukankah segala sesuatu ka'dinto mapaddhâng tentang ajunan Allah? Nèka sè èdhâbuwâghi è dâlem syi'iran, "الأثر يدل على المؤثر، البقرة تدل على البعير." Orèng-orèng lambâ' neng masa jahiliyah nèka adhâbu, "وفي كل شيء له آية تدل على أنه الواحد." È dâlem sakabbhiyânna sèttong-sèttong nèka dhâddhi tandhâ bahwa Allah nèka coma sè kobâsa kadhibi'. Nèka sè èmaksod, "وهو الذي ظهر بكل شيء." كيف, hal kadhi apa, يتصور, èghâmbhârraghi, أن يحجبه, ponapa kodhu angalèngè, ه, dâ' ka Ghustè Allah, شيء, ponapa sèttong-sèttong, وهو, bân dhinèng Allah, الذي, panèka Dzat, ظهر, sè paddhâng pasèra Allah, في كل شيء, è dâlem sabbhân-sabbhân sèttong-sèttong, في كل شيء, yakni sakabbhiyânna sèttong-sèttong anoduwâghi attas asmana Allah, Al-Qahir, Al-Aziz, Al-Mudhil. Dhika pan èpapeddhâng, pan èkatèla'. Ka'dinto nojjhuwaghi dâ' ka ajunan Allah, dâ' ka asmana Allah, dâ' ka sèfatta Allah. Kaifa hale kadhi apa yutasawwaru èghâmbhârraghi. Ay yahjubahu ponapa kodhu angalèngè hu dâ' ka Allah syai'un ponapa sèttong-sèttong. Wa huwa bân dhinèng èngghi Allah alladzi panèka dzat dhahara sè peddhâng pasal Allah likulli syai'in è kaandi' sabbhân-sabbhân sèttong-sèttong. Nèka dhâbuna Imam Ibnu Athaillah marujuk dâ' ka dhâbuna Allah, "Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdih." Tadâ' sesuatu, wa in min syai'in lil jinsi, sakabbhiyânna sèttong-sèttong makhlukka Allah ka'dinto, salaènna manossa bân jin, padâ maos tasbih dâ' ka Ghustè Allah. Nèka maksodda, alladzi dhahara likulli syai'. Allah nèka peddhâng è kaandi' segala sesuatu, sampè' maos tasbih kabbhi. Kaifa hale kadhi apa yutasawwar, èghâmbhârraghi ay yahjubahu syai'un. Ponapa kodhu angalèngè hu dâ' ka Allah syai'un pasal ponapa sèttong-sèttong. Wa huwa bân dhinèng Allah, al-zahiru panèka sè bâdâ. Otabâ sè peddhâng sè bâdâ qabla wujudi kulli syai'in, sabellum bâdâna sabbhân-sabbhân sèttong-sèttong. Sakabbhiyânna makhluk salaènna Allah dâri tadâ' pas bâdâ, ajunan Allah ka'dinto ampon bâdâ bidzatihi qidam, la awwala lahu, ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, sabellumma sakabbhiyânna nèka bâdâ, Allah la bâdâ kaadâ'. Dâ' remma mè' bisa sè ghi' bhuru bâdâ nèka ngalèngè dâ' ka ajunan Allah. Kaifa hale kadhi apa yutasawwaru èghâmbhârraghi. Ay yahjubahu ponapa kodhu angalèngè hu dâ' ka Allah syai'un ponapa sèttong-sèttong. Wa huwa bân dhinèng Allah azharu min kulli syai'in, panèka sè lebbi peddhâng ètembhâng dâri sabbhân-sabbhân sèttong-sèttong. Sè palèng jelas dâri sakabbhiyânna sè bâdâ ka'dinto Allah. Manabi mèkkèr ghân sakonè' ka'dinto Allah. Maka, dâ' remma mè' bisa èghâmbhârraghi bahwasanya bâdâ parkara bisa ngalèngè dâ' ka ajunan Allah, padahal sè palèng peddhâng nèka ajunan Allah. Lamon kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ta' peddhâng, tadâ' laèn kèng kaulâ bân panjhennengngan padâ bân kalilawar. Padâ bân bhubhuru. Bhubhuru nèka mon sèyang lo' bisa ngabbher. Anapa bhâi ta' bisa ngabbher? Ta' kellar solap. Ta' kellar solap. Dhâddhi, kalemmanna matana bhubhuru coma bisa ngabbher neng tengnga malem. Pan ècapo' cahaya nèka ta' kellar, pèra' ghâllu. Kaifa hale kadhi ponapa yutasawwaru èghâmbhârraghi ay yahjuba ponapa kodhu angalèngè hu dâ' ka ajunan Allah syai'un ponapa sèttong-sèttong, wa huwa bân dhinèng Allah al-wahidul ladzi laisa ma'ahu syai'un, panèka dzat sè esa sè kadhibi', alladzi dzat laisa sè tadâ' ma'ahu panèka asartana Allah syai'un ponapa sèttong-sèttong. Mè' bisa istib'ad. Bâdâ ghâmbhârân Allah ta' peddhâng dâ' ka orèng. Bukankah Allah ka'dinto sè coma Maha Esa, sè kadhibi', sè laènna nèka makhluk? Sakalèna ka'dinto bâdâna ghi' bhuru dâteng bân laèn samacemma. Kaifa yutasawwaru an yahjubahu syai'? Hale kadhi apa yutasawwaru èghâmbhârraghi an yahjuba ponapa kodhu angalèngè hu dâ' ka Allah syai'un ponapa sèttong-sèttong? Wa huwa bân dhinèng Allah aqrabu panèka lebbi semma' ilaika mongko bâ'na, ilaika dâ' ka bâ'na min kulli syai'in dâri sabbhân-sabbhân sèttong-sèttong. Ka'dinto mangarah dâ' ka dhâbuna ajunan Allah, "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Engko' lebbi semma' dâ' ka manossa jâ tèmbhâng ora' sè bâdâ neng è lè'èrra. Dâ' remma mè' bisa bâdâ ghâmbhârân Allah ka'dinto ta' alèng. Allah. Padahal kaulâ bân panjhennengngan bânnya'an loppa. Nèka dhâbuna Al-Arif Billah, Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Kaifa hale kadhi apa yutasawwaru èghâmbhârraghi, ay yahjubahu syai'un ponapa kodhu angalèngè hu dâ' ka Allah syai'un ponapa sèttong-sèttong, walaulahu bân jhâ' sènga' tadâ' Allah, ma kana panèka ta' èpangghi wujudu kulli syai'in ponapa bâdâna sabbhân-sabbhân sèttong-sèttong. Ya ajaban, dhu kasambu'un, kaifa yadhharul wujud, hale kadhi apa yadhharu, apolong, paddhâng, yakni apolong. Al-wujudu ponapa parkara sè bâdâ fil adam è dâlem parkara sè tadâ'. Sakabbhiyânna makhluk nèka tadâ' pas bâdâ. Sakabbhiyânna makhluk ka'dinto ta' abadi. Allah sè bâdâna nèka labtida'a lahu, bân tadâ' totok ka lantiha'a lahu. Dâ' remma mè' bisa èbhândhingngaghi, bisa èpapolong. Am kaifa yathbutul haditsu, otabâ kaifa hale kadhi apa yathbutu teptep al-haditsu ponapa parkara sè anyar, ma'a man asartana dzat lahu panèka kadhi man wasful qidam, dhinèng sèfat sè qidam, al-qidam tadâ' lu-ghâllu. Sampè' dhâbuna Syekh Abdul Majid Asy-Syarnobi neng è syarana ka'dinto. Beliau adhâbu, dhâri dhâbu fasol nèka, fasol sabellumma bân fasol al-kaunu kulluhu dzulmah ila huna. Tello' ri'-bâri' sè akantha nèka akantha masalah mè' bisa Allah ka'dinto tatoto'. Abda'a fihil mu'allifu ghayatal ibda'. Mu'allif sè angarang ka'dinto Imam Ibnu Athaillah Sakandari betul-betul menggunakan bahasa yang sangat indah. Wa ata fihi bima taqirru bihil a'yun wa taladzu bihil asma'. Bahasa sè èongkapaghi tentang ajunan Allah macellep dâ' ka mata, masenneng ka kopèng. Fa innahu dzakara jami'a muta'allaqatidz dzuhur. Beliau menyebutkan hampir sadhâjâ hubungan-hubungan kapeddhângnga Allah. Wa abtala hijabiyata kulli dhalamin wa nur, bân abhâttallaghi matadâ' sakabbhiyânna sè angalèngè dâ' ka Allah. Wa araka fihil haqqa ru'yata ayanin wa burhan. Beliau mapeddhâng ka sampèyan, mapeddhâng Allah dâ' ka sampèyan kalabân seakan-akan èolatè langsung. Wa rafa'aka min maqamil iman ila a'la maratibil ihsan. Sampèyan èallè dâri coma sakadhâr iman, naè' dâ' ka dârâjhât maqam ihsan. Kullu dzalika fi aujazi lafdin, dengan lafal yang sangat singkat, wa afsahi ibarah, dengan ibarah yang sangat fasih, wa atammi tasrih, nèka cè' jellessa, wa althafa isyarah, menunjukkan isyarah-isyarah tentang hal sè èjellessaghi ghi' bhuru. Falau lam yakun fi hadzal kitab illa hadzal fasl, andaikan neng è kitab Hikam Ibnu Athaillah nèka tadâ' polè kecuali tello' fasal ka'dinto, lakana kafiyan syafiyan, nèka pon la cè' nyokopen. Kaangghuy mokka' dâ' ka atè kaulâ bân panjhennengngan tentang aghântongnga abâ', malolo ènga'a abâ', morokona abâ', moroqabana abâ', dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، وفقهنا وأهلنا وطلابنا في الدين. يا أرحم الراحمين، يا مجيب السائلين. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك. اللهم نور قلوبنا بنور حكمتك، بنور فضلك. اللهم نور قلوبنا بنور معرفتك يا أرحم الراحمين. اللهم نور قلوبنا كما نورت يا الله قلوب العارفين بك يا مجيب السائلين يا أرحم الراحمين. Tello' bab, tello' fasal, tello' hikmah è ka'dimma kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto èbhâkta kaangghuy ngatèla' dâ' ka hakikat, bânnè coma kaalèngan kalabân dhunnya.